Tassa Niaqornaarsuaq kiatungaani aalatsivimmi. Tassani inunngorpunga. Taamanikkut 1953-imi inuerusaaneq aallarteruttormat Aasianni nuuppugut. Aasianni inunngeeraallunga. Danmarkimut aallarnissamut tungaanut inuusuttuaraallunga. Tassa Danmarkimukarsimavutit soormita? Tassa atuariartorpunga taamanikkut ukioq ataaseq ungdomsskolemi. Midtjysk Ungdomsskolemiippugut Astorprøvemi nuanneq. Taava uanga angerlarusunnginnama. Ministeriaqarfimmi ikioraminnga ilinniarfissarsiullunga. Soorlu aamma toqqarsuunerpaaq nujalerisunngorniarlunga. Tassa naammassinikuuvunga. 1970. Taavalu Aasianni uteqqilluta 73-imi pinnguatsiarpunga. Kisiannili aamma nujalerisuuneq ilinnut naammassimanngilaq aamma allamik ilinniagaqarusussimavutit. Tassa B12-iuvunga. Taanna atorluartarpara ilaanneeriarlunga. Taavalu sundhedshjælper atuarfeqarallarmat taamatut. Naammassinngilaarlugu ilinniarfigaara. Taamanikkut ajoraluartumik tassa naammassinngitsoorpara. Pissutigalugu ilaquttakka ataasiakkaarlutik niviukkattoqaramik. Kisianni taamaakkaluartoq aamma inunnik isumaginnittoqarfiup iluat Qasigiannguani ukioq ataaseq atuarpunga aamma. Taavalu aamma suut atuarnikuuvunga. Ilinniagaqalaartukasiuvutit. Tassa akunnaarunnaarnikuuvunga suliassanik atorluartarpakka periarfissaqaraangama. Ja, nutserisutut. Taava nuannaralugu Canadami, 98-imi Canadamut pigatta maanngaanniit. Taava oqalutsitut atorfinikkama taava qavani. Nutserisuutigalugu allattarissanik. Taava ilagut aallaraangata paarlaasarlunga sekretariatschefiuvunga, kommunaldirektøriuvunga tamakkua. Taava tamatuma kingorna Nuummut, Nuuk Kommuneqarallarmat tassani aamma nutserisuullunga oqaluttaavunga ukiut marluk-pingasut. Taava taamaniarlugu Danmarkimut nuuppugut. 2005 missaani. Kisianni ukiut marluk pajaaginnaat uteqqilluta maanga. Tamaaniilaarta aamma uteqqilluta Qallunaat Nunaanni. Taava ukuami meerartagut tassami maannakkut inersimasoq. Taqqamanikkama amerlanerit. Najugaqarfigisarlugillu naapertaratsigit. Imaassimanerluni Danmarkimi tassa Qallunaat Nunaat ilissinnut naleqqutinngilaq imaluunniit ernuttat taakku imaluunniit meerartasi peqqutaanerullutik utertarsimavisi maanga? Tassa imaannerugami nuliara angerlarsertarami. Tassa taamaammat angerlartarpugut taama utertarluta. Lars kisianni aamma tassa taanna aallaqqaammut ilinniarsimasat nujalerineq. Aap. Atorluarnikuuviuk? Naammassinerma kingorna atorluarpara. Kiva maappigalu sisamat. Taava tamatuma kingorna portørinngorpunga. Taamanikkut tamakku nujalerinermut atortut. Ila sakkortuujuugami imaat permanenterutit. Assakkut anillanneqartalerlunga naajoraramik. Taava taamaammat taanna atorunnarpara. Ja, tassa imaanngilluinnarpoq soqutigiunnaarsimagit kisianni peqquteqavissumik qimattariaqarsimagit. Suu, tassa taamaappoq. Kisianni ilaquttakka killortarpakka. Lars, kisianni taassuma kingornatigut tassa aamma peqqinnissaqarfimmi sulinissamut soqutiginnilersimavutit. Qanoq iliussutigut tamanna soqutigilersimavoq? Tassa aallannikkallarama, qassit 70-imi, 78-imiugunarpoq. Tika apererakku sulisussaaleqinersoq tassa taamaalillunga portørinngorpunga tassani siullermik. Taava portøriuffiginikuuakka Sisimiut Nuuk. Taavalu allatigut angalasarnerni aamma Napparsimmaveqarfik qimavinnagu atorfeqartarnikuuvugut. Tassa immaqa tassuunartaatigut aamma soorlu portøriuinnarneq. Ilinnut immaqa naammassimanngilaq taamaammat sundhedshjælperitut ilinniarnissaq immaqa tunngavilersimavoq taamanikkut portøritut sulinermi. Tassa taamaappoq, nuannarigakku aamma taamatut sulineq taamanikkut. Taamaalillunga qanoq oqassuunga atorluarnikuuara aamma iluaqutigisarpara ilaatigut arlaannik atorfeqaraangama. Taamatut ilinniarsimagama. Kisianni aamma allatigut aamma soqutigisarpassuaqannguatsiarputit. Tassa ilumut taamaappoq. Nuannarisakka soqutigisarpakka. Soorlu suut? Eqqumiitsuliornermut nuannarisaqartuuit? Nipilersorneq aalluttupilussuara. Meeraallungali nipilersortarpunga. Aamma eqqaamavara arfineq ukioqarlunga sallerinnguamik tuniartarama ataatama kammalaataat sunaaffa pintunniukkamiuk atortaleriarakku. Tassa taamanikkulli nutsugia sammilerpara. Aamma pattagaqartarpunga. Tassalumi aamma erinnani atuisartoq aamma taalliulaarsinnaasarluni ilaatigut. Aamma taalliortarneq aalluttarpiuk? Naamik. Misilittaraluarpara kisianni taalliortorsuuanngortussaasimagunannginnama. Taanna iluatsinngilara. Misilittaraluarpiuk? Misilittaraluarpara kisianni eqqarsaatikkut torrallaallunga misiginngikkaangakku imminertarama. Erinniornermi? Arlaqarput. Tassani ila nutsugiarlugu nipilersuutigalugu ajornanngitsuararsuuvoq sumut tamaanga erinnanni allanngortitseqattaalaarneq. Taamaalilluni arlaanni nammineq pigisanik peqartarpoq. Soorlu uagut tamakkuninnga misilittagaqanngilluinnartut tusaallutik soorlu ajornannginnerakku uppernanngingajapporluunniit. Tassami inunnguuterisimagakku nipilersornermik piginnaasaqarneq. Tassa imaattarpoq ilaatigut soorlu tusaannarluguluunniit pigiliuttarpiuk. Suu. Nipilersuut. Aapi. Guitarertarpunga aamma. Qarlertaat tamakku atortarpunga. Qanersumissat. Tassa tamakku inuit oqaatigineqartarsoq qallunaatut oqaatigalugu musikalskiusorujussuit. Tassa taama. Tassa nuttugiarnerinnaasimanngilaq. Tassa pattattarpunga aamma. Eqqaamasinnaavara Canadamut uteqqilaariarta tassani tikikkama, kammassuara, kommunaldirektøriugama tassani. Taava paasilersimamikku pattattartunga Kangaatsiarmiut. Aamma aperillaramikku organistissaarulluni pattattarsinnaanersunga sapaatip. Aamma tassami aamma misigikkusunnarmat misigippara. Kisianni taamanikkut ilaatigut qinngarnaaqutigigunaramiuk ajoqimut. Arfininngornikkut festatalaarniartukassaq. Pinngitsaaliillunga qaqugu atugassakka ilinniartarnikut. Kisianni ajunngilaq. Aamma qanga Kangerlussuaq sakkutuuarfiugallarmat. Tassani sulillunga aamma Amerikamiut klubbianni tusarnaartitsisarpunga nerinerup nalaani. Taava assinganik aamma Pituffimmi suligama aamma taamatut saniatigooralugu ilualaartupilussuuvoq. Tassa Amerikamiullu una ileqqorisarlunga aamma oorinnguamik tunisiuinnaassanersoq. Tassa taakkipiginnarmik. Nerinermi tusarnaagaqarujoorneq taanna tassa. Tassa taanna tamakkua kultureeraangakku. Kisianni aamma taakkua saniatigut tassa aamma soorlu qeqartunut, katittunut, imaluunniit festertunut allanut aamma tamakkununnga aamma nipilersortarpit? Ilaanneeriarlunga aperineqarama. Akuerisarnikuuvunga. Kalattoortartunut ilaatigut nipilersortuusarsimavit? Maaniunngitsoq. Suu. Kalattuuneq sapiaqanngilanga ilaatigut suu. Tassa inuusunnerugallaravit taamatut soorlu nujalerisuuneq, sundhedsmedhjælperitut sulineq, portørit, soorlu assigiinngitsullumi aamma taasitinnaapartoq. Taassuma saniatigut soorlu angalaartarnermi, pinialunnermi soqutigisaqartuunngilatit? Imatorsuaq naamik. Piniarneq uanga aallutinnginnikuugakku. Taamaallunga allagartamik immersuisunga nuliama nuannarinikuuara. Taakkua pisaqarnissamut tulleriiaarlugit allakkat nul, nul. Tassa piniarneq ilinnut. Suu, naamik. Naamik, suunngilaq. Suu. Tassami aallutarinngilat. Suu. Kisianni taassuma saniatigut aamma soorlu piniarnerunngikkaluartumik pinngortitarsuarmut angalaalunnissaq nuannarisarpiuk? Taanna nuannarisarnikuuvoq, maannakkut kitsiaasat pisuulluni ungasinnerusumik pisuussinnaanngilanga imaattoq taamaallaat arsaattarfik tikittarpara uterlugu annertunerusumik. Kisianni tamatuma siorna angalaartaqaanga. Aamma angalaartunut ilaallunga. Nuannarisarnikuuvoq. Taamalu soorlu pinngortitavut pigaangavit taassuma pinngortitap tunisarpaata soorlu nipilersorusussutsimik? Taallat ilaatigut. Saqqummiussarput. Aamma ajunngilaq. Soorlu nunami inuutillugu.